Le jour où ma mère est morte, ma sœur a enfilé ma bague de fiançailles comme si c'était un trophée volé sur un cadavre encore chaud. J'ai vu ses lèvres se courber en un sourire discret pendant que le prêtre psalmodiait les prières, et j'ai su que le sang de notre lignée n'était plus que poison. Si le pardon est une vertu chrétienne, alors je suis l'hérésie incarnée, j'ai juré de la voir en paix, et son mari est devenu mon arme la plus affûtée. Paris, ce printemps-là, puait la pluie tiède et les regrets rances. Les invalides se dressaient comme des sentinelles indifférentes au ciel bas qui nous écrasait tous. Ma mère gisait dans son cercueil ouvert, le visage figé dans une paix qu'elle n'avait jamais connue de son vivant. Ses cheveux gris, tirés en chignon sévère, encadraient des traits usés par des années de silence conjugal et de disputes familiales. Elle avait élevé 2 filles dans l'ombre d'un père absent, un fantôme alcoolique qui avait fui vers les bistrots de Montmartre dès que les factures s'empilaient. Moi, l'aînée de 2 ans, Claire, et Émilie, la cadette, la favorite, celle qui avait toujours supplié le monde à ses caprices. Je me tenais au pied du cercueil, les mains tremblantes serrées sur un missel que je n'avais pas ouvert. La nef de l'église Saint-Louis des Invalides bourdonnait de murmures étouffés, cousins éloignés venus par devoir, voisins hypocrites qui avaient médit sur les dettes de maman, et au premier rang, Émilie, rayonnante dans sa robe noire cintrée, ses boucles blondes cascadant sur ses épaules comme si c'était une soirée au Moulin Rouge et non un adieu. Elle portait des escarpins loup-boutin, un cadeau de son mari, Antoine, ce banquier aux tempes grisonnantes et au sourire de requin. Et à son annulaire gauche, scintillante sous les vitraux qui filtraient une lumière jaunâtre, ma bague. Celle que Julien m'avait offerte un soir d'été sur les quais de Seine, sous les ponts illuminés, avec une promesse de pour toujours. Je l'avais remarqué dès qu'elle s'était avancée pour le baiser d'adieu. Le diamant, un solitaire modeste mais pur, taillé dans l'héritage d'une grand-mère juive rescapée d'Auschwitz, avait accroché la lueur des cierges. Émilie avait effleuré le front froid de maman, et son geste avait fait danser la pierre comme une provocation muette. Mon estomac s'était noué, un acide brûlant remontant jusqu'à ma gorge. Comment osait-elle? Cette bague n'était pas un bijou anodin, c'était le symbole de mon unique victoire sur la vie, le sceau d'un amour que Julien et moi avions arraché aux griffes de la précarité. J'étais professeur d'histoire au lycée Henri IV, il était graphiste freelance, nous vivions dans un 2 pièces exigu du Marais, mais cette bague nous liait comme un serment païen. Claire, ma chérie, rapproche-toi, avait murmuré Émilie en se tournant vers moi, sa voix suave comme du velours pourri. Elle avait tendu la main, paume vers le haut, comme pour m'inviter à un rituel sororal. Mais son annulaire luisait, impudent. J'avais fixé cette main, ses ongles manucurés en rouge sombre, et j'avais vu le passé se dérouler comme un film muet, et Émilie, à 16 ans, chipant mes robes d'école pour les abîmer ou par accident, Émilie, à 20, séduisant mon premier petit ami lors d'une fête d'anniversaire, juste pour le voir me supplier de pardonner sa faiblesse. Et maintenant, cela. Au pied du lit de mort de notre mère. J'avais reculé d'un pas, mes talons claquant sur le dallage froid. Où est-ce que tu as trouvé ça, avais-je sifflé, assez bas pour que les pleureuses autour ne captent pas le venin. Émilie avait haussé un sourcil, feignant l'innocence. Quoi, la bague? Oh, elle traînait dans ta boîte à bijoux chez maman. Je l'ai prise pour l'honorer, tu sais? Maman adorait les voir briller. Mensonge. Maman n'adorait rien d'autre que ses tisanes amères et ses romans policiers jaunis. Et ma boîte à bijoux? Je l'avais laissée chez elle la semaine précédente, quand j'avais emmené Julien pour un dernier au revoir avant l'hôpital. Émilie avait dû fouiller, voler, en profitant de mon épuisement. Antoine, assis à ses côtés, avait posé une main possessive sur son genou, son alliance en or massif contrastant avec la délicatesse de la mienne. Il était l'incarnation du succès français, costume sur mesure de chez Hermès, montre Patek Philippe qui valait plus que mon salaire annuel. Il s'était marié 3 ans plus tôt, dans une cérémonie fastueuse à Versailles, où j'avais été demoiselle d'honneur, forcée de sourire pendant qu'Émilie paradait en robe de soie ivoire. Julien n'avait pas pu venir, il bossait sur un contrat urgent. C'est rien, Claire, c'est la famille, m'avait-il dit au téléphone. La famille. Ce mot sonnait comme une malédiction. Le prêtre avait entonné l'Ave Maria, et la congrégation s'était levée en un murmure. J'avais suivi le cercueil vers la sortie, le poids de la trahison alourdissant chaque pas dehors, la place des Invalides s'étalait sous un soleil timide, les touristes japonais mitraillant lors des dômes comme si la mort était un spectacle. Émilie s'était accrochée à mon bras, son parfum Chanel numéro 5 envahissant mes narines. On va au cimetière Père-Lachaise, hein? Antoine a tout organisé. Il est si attentionné. Son rire était un tintement de cristal fêlé.
Au Père-Lachaise, sous les allées ombragées de chênes centenaires, la tombe familiale nous attendait, un caveau modeste gravé famille Moreau, flanqué de lys fané. Julien était là, arrivé en retard, ses cheveux châtains en bataille, son blouson de cuir usé contrastant avec l'élégance funèbre. Il m'avait serré contre lui, murmurant « Ça va aller, mon amour. Elle repose maintenant. » Mais quand ses yeux avaient glissé sur la main d'Émilie, j'avais senti son corps se raidir. « C'est ta bague » avait-il soufflé, incrédule. Émilie avait pivoté, gracieuse comme une danseuse de l'opéra. « Oh, Julien. Ravi de te voir. » « Oui, Claire me l'a prêté. » Un geste symbolique, pour maman. Prêté ? Le mot m'avait giflé plus fort qu'une gifle. J'avais arraché mon bras de sa poigne. Garde-la, alors. Elle te va si bien, à ce qu'on dirait. Ma voix était un fil tendu, prêt à rompre. Antoine avait froncé les sourcils, sentant la tempête, mais Émilie avait ri, un son perçant qui avait fait taire les corbeaux perchés sur les tombes voisines. La veillée avait suivi, dans l'appartement haussmannien de maman, rue de Rivoli. Les meubles Louis-Philippe, héritage d'un oncle inconnu, croulaient sous les plats traînés, quiche Lorraine tiède, fromage rance, et du vin rouge de Bordeaux qui coulait comme du sang. Les invités picoraient, échangeant des anecdotes sur maman où elle était si forte, malgré tout ou pendant que je me tenais en retrait, un verre à la main, observant Émilie comme un entomologiste étudie un insecte venimeux. Elle virevoltait, sa bague captant les lampes à abat-jour frangées, attirant les regards. Incroyable, cette pierre avait roucoulé une tante. Un héritage familial ? Émilie avait hoché la tête, les yeux pétillants. Absolument. Un talisman d'amour éternel. Julien s'était éclipsé dans la cuisine pour fumer une cigarette clandestine, et je l'avais suivi, cherchant un refuge dans l'odeur de gaz et de café froid. Elle l'a volé, Julien. Devant le cercueil de ma mère. Les mots étaient sortis en un hoquet, et il m'avait prise dans ses bras, ses lèvres effleurant mon front. On la récupère demain. Séduit Émilie tout craché, prendre ce qui brille sans demander. Mais je savais que ce n'était pas si simple. Émilie ne rendait jamais rien. Pas les jouets d'enfance, pas les amis, pas les fragments d'âme qu'elle arrachait aux autres. La nuit tomba sur Paris comme un linceul, les lumières de la tour Eiffel clignotant au loin depuis la fenêtre. Allongé sur le lit de maman, entouré de ses parfums fanés et de ses lettres non envoyées, je sentis la rage se cristalliser en moi. Ce n'était pas seulement la bague, c'était le dernier fil reliant mon passé à un avenir possible. Julien et moi avions reporté notre mariage pour payer les soins palliatifs de maman, économisant sou par sou. Cette bague était notre encre. Et Émilie l'avait souillée, l'avait portée comme un masque de deuil volé. Au matin, quand je descendis pour le petit déjeuner, elle était déjà partie. Un mot sur la table, Claire, désolé pour hier. La bague ? Je la garde un temps, pour le souvenir. Bisous, ta sœur qui t'aime. Et ta sœur qui t'aime. Ces mots me brûlèrent plus que l'acide. J'appelai Julien, la voix brisée, viens me chercher. On va chez elle. Tout de suite. Mais au fond de moi, une voix plus sombre murmurait, non, pas la récupérer. La briser. La faire payer. Et Antoine, ce pilier stoïque de sa vie parfaite, deviendrait le coin qui fendrait son monde en deux. Les semaines suivantes s'étirèrent comme une toile d'araignée sur Paris, collante et invisible. Julien et moi avions repris notre routine, métro bondé le matin, café serré avalé en silence, et ces nuits où l'amour se muait en urgence, comme pour conjurer le vide laissé par maman. Mais la bague obsédait mes rêves. Je la voyais sur le doigt d'Émilie, tachée de terre du cimetière, ou pire, glissant sur la peau d'Antoine lors d'une étreinte conjugale. Julien essayait de me raisonner, laisse tomber, Claire. C'est du matériel. On en achètera une autre. Mais il ne comprenait pas. Ce n'était pas du matériel, c'était le serment que nous nous étions fait, Julien et moi, un soir de Bastille, quand les feux d'artifice illuminaient la scène et que nos corps, nus sur les berges secrètes, scellaient un pacte contre le monde. Émilie, elle, paradait son larcin sur les réseaux. Une photo Instagram, elle et Antoine à un dîner au Georges V, sa main posée sur la table nappée de blanc, la bague en vedette. Légende, souvenirs éternels. Deuil amour. Les likes pleuvaient, commentaires lénifiants, magnifique, Émilie. Force à toi. J'avais scrollé jusqu'à l'aube, le téléphone brûlant ma paume, imaginant mes doigts autour de sa gorge.
Julien m'avait arraché l'appareil, arrête, tu te fais du mal. Mais le mal était déjà en moi, une graine noire germant dans les fissures de mon cœur. Je décidai de la confronter. Pas chez elle, dans leur appartement cossu du 16e, avec vue sur la tour Eiffel, trop de témoins, trop de luxe pour étaler la laideur. Non, sur son terrain, une soirée sœur qu'elle organisa un mois après l'enterrement, soi-disant pour honorer maman. L'adresse, un bar à vin branché du Marais, le Baron Rouge, avec ses tonneaux de chêne et ses ardoises craies au menu. J'arrivai en avance, vêtu d'une robe noire simple, mes cheveux ramenés en queue de cheval sévère, comme une professeure prête à corriger une copie truquée. Émilie surgit en retard, bien sûr, Antoine sur ses talons comme un majordome dévoué. Elle portait une jupe crayon et un chemisier soyeux, la bague toujours là, complice silencieuse. Claire. Ma grande sœur adorée. Elle m'embrassa sur les 2 joues, son haleine sentant le chardonnay. Antoine, poli comme un notaire, serra ma main, condoléances encore. Ta mère était une femme remarquable. Remarquable? Elle avait passé sa vie à ravauder des chaussettes pour payer nos études, pendant qu'Émilie dépensait ses allocations en sac à main. Nous nous assîmes à une table en bois brut, les verres tintant sous les rires fins. Émilie commanda des huîtres, pour l'iode, ça guérit tout, et plongea dans un monologue sur son boulot à assistante marketing chez L'Oréal, des shootings à Deauville, des dîners avec des influenceuses. Et toi, Claire? Toujours à éduquer les gamins sur Napoléon? Son ton était léger, mais ses yeux fouillaient, guettant la faille. Je bus une gorgée de Sancerre, le vin frais glissant comme un serpent dans ma gorge. Toujours. Et Julien? Il bosse dur. On prépare le mariage, tu sais. Mensonge blanc, nous avions ajourné, le deuil nous étouffant. Antoine hocha la tête, ses yeux bleus froids comme la Manche. Félicitations. Émilie et moi, on adore les mariages. Le nôtre reste un souvenir inoubliable. Il posa sa main sur celle d'Émilie, effleurant la bague. Un geste anodin, mais qui me transperça. Justement, dis-je, la voix égale, cette bague. Tu comptes me la rendre un jour? Le silence tomba comme une guillotine. Émilie cligna des yeux, feignant la surprise. Oh, Claire, ne sois pas si formelle. C'est un prêt, non? Maman l'aurait voulu. Elle disait toujours que les bijoux unissent les sœurs. Maman n'avait jamais dit ça. Maman haïssait les bijoux, elle les associait aux dettes de papa, à ses boucles d'oreilles plaquées or qu'il avait hypothéquées pour un pari raté au PMU. Mais je ne relevais pas. Pas encore. Un prêt? D'accord. Mais Julien la veut pour notre alliance. C'est sentimental. Émilie rit, un son cristallin qui fit tourner les têtes des hipsters attablés. Sentimental? Toi? La rationnelle de la famille? Allez, garde-la encore un peu. Elle m'apporte de la chance. Regarde Antoine, promotion en vue à la banque. Antoine rougit légèrement, flatté, et je vis la faille, son ego, ce château de cartes bâti sur des chiffres et des courtiers. La soirée s'étira, entre anecdotes sur maman et Émilie en inventant la moitié, la peignant enceinte laïque et silence lourd. À un moment, Antoine s'excusa pour un appel, et nous nous retrouvâmes seuls. Je fixai la bague. Pourquoi, Émilie? Pourquoi toujours prendre ce qui m'appartient? Elle sirota son vin, ses lèvres laissant une trace rouge sur le bord du verre. Prendre? C'est partager, Claire. Tu es si possessive. Maman t'a gâté en te faisant l'aîné. Moi, j'ai dû me battre pour tout. Se battre? Elle, avec son physique de mannequin et son mari millionnaire. La rage bouillonna, mais je la contins, comme un alchimiste prépare son filtre. Antoine revint, et la conversation dévia sur des futilités, le dernier film de Audiard, les embouteillages sur le périph'. Mais sous la table, ma chaussure effleura la sienne accidentelle, ou pas. Il sursauta, un éclat fugace dans les yeux. Émilie ne vit rien, elle monologuait sur un voyage à Saint-Tropez. Cette nuit-là, rentré chez moi, Julien endormi à mes côtés, je traçais les plans. Pas de cris, pas de scandale. La vengeance, en France, se savoure froide, comme un plateau de fromages affinés. Antoine serait la clé. J'apprendrai ses faiblesses, l'ambition qui le ronge, le mariage qui l'étouffe sous ses dorures. Et je m'infiltrerai, goutte à goutte, jusqu'à ce qu'il soit à moi. Les jours suivants, je fouillais les souvenirs. Émilie et moi,
enfant, dans l'appartement exigu de Belleville. Elle, chipant mes crayons de couleur pour les casser, moi, couvrant ses bêtises pour éviter les fessées de maman. À l'adolescence, elle avait volé mon journal intime, lu mes premiers émois à voix haute devant ses amis. Claire aime les intellos moches, riait elle. Et Julien? Nous nous étions rencontrés à une expo d'art contemporain au centre Pompidou, lui esquissant des croquis, moi commentant les toiles avec une passion nerd. Émilie l'avait rencontré une fois, lors d'un Noël forcé, et avait flirté ouvertement, si Claire t'ennuie avec ses livres, appelle-moi. Il avait ri, mais j'avais vu la graine du doute. Maintenant, veuve de maman, je n'étais plus l'aînée protectrice. J'étais la ombre. Je commençais par des messages anodins à Antoine, un merci pour l'organisation des funérailles, une photo jointe d'un vieux portrait de maman. Vous l'aviez connu si bien. Il répondit poliment, c'était un honneur. Puis, une invitation feinte, Émilie m'a parlé de votre promotion. Café pour fêter ça? Comme collègue de la famille. Il accepta. Le rendez-vous fut fixé au café de Flore, bastion des intellectuels haïs par les banquiers. Assis en terrasse, sous les platanes nus, il commanda un espresso serré. Ses traits, marqués par des nuits de trading, trahissaient une fatigue qu'Émilie masquait sous du maquillage. Claire, vous êtes différente de votre sœur. Plus ancrée. Je souris, effleurant sa main du bout des doigts. L'encre, c'est ce qui empêche de dériver. Nous parlâmes de maman, puis de lui, les pressions de la BNP, les voyages à Londres, la solitude des deals à 4 heures du matin. Émilie? Elle est un feu d'artifice. Époustouflant, mais épuisant. La faille s'ouvrait. Je rentrais, le cœur battant, et ôtais ma propre alliance imaginaire. Bientôt, Antoine serait mon pantin, et Émilie verrait sa couronne de reine se muer en épines. L'hiver s'abattit sur Paris comme une sentence, la Seine charriant des glaces sales et les boulevards se vidant sous la pluie incessante. Julien sentait mon éloignement, nos dîners se réduisaient à des silences mastiqués autour de pizzas livrées. Qu'est-ce qui te ronge, Claire? L'enterrement? Je haussais les épaules, inventant des copies à corriger, des réunions au lycée. Mais la vérité? J'étais en chasse. Antoine devenait mon obsession, un puzzle que je démontrais pièce par pièce. Nos cafés se multiplièrent, le Flore, puis le Procope, ces berceaux de révolution où je complotais la mienne en sous-main. Il était prévisible, ce banquier. Fils d'un notaire de province, monté à la capitale par la force des chiffres et des relations. Émilie l'avait ferré lors d'une soirée caritative à l'opéra, dansant un tango qui avait fait jaser. Elle est ma muse, me confia-t-il un après-midi, ses yeux perdus dans la mousse de son cappuccino. Muse? Plutôt un vampire, suçant son énergie pour briller. Je l'écoutais, hochant la tête, posant des questions anodines, et le stress? Les nuits blanches? Il avoua, les somnifères, les doutes sur sa virilité où Émilie veut un enfant, mais avec mon rythme. La faille s'élargissait, béante comme la bouche du métro à l'heure de pointe. Je devins sa confidente. Pas par séduction brute au non, par empathie feinte, cette arme des femmes françaises affinée par des siècles de salons littéraires. Je partageais mes propres faiblesses, le deuil qui me réveillait en sueur, Julien trop absorbé par ses deadlines pour me toucher. On se sent seul, même à deux. Il toucha ma main, un geste hésitant, et je ne la retirai pas. La bague d'Émilie? Je l'évoquais en passant, elle la porte encore. Comme un talisman contre moi. Il fronça les sourcils, je lui ai dit de te la rendre. Mais Émilie. Elle collectionne les trophées. Un soir, après une séance de yoga ratée au mon alibi pour le voir, nous marchâmes le long du canal Saint-Martin. Les péniches éclairées flottaient comme des souvenirs flous, et l'air froid piquait nos joues. Claire, vous êtes rafraîchissante. Émilie est un ouragan, vous, une brise. Je m'arrêtai sous un réverbère, la lumière orangée dansant sur mon visage. Une brise peut devenir tempête, Antoine. Nos lèvres se frôlèrent, pas un baiser, juste un effleurement, électrique comme un court-circuit. Il recula, coupable, mais ses yeux brillaient d'un feu qu'Émilie avait éteint depuis longtemps. De retour chez moi, Julien m'attendait, un verre de cognac à la main. « Où étais-tu » demanda-t-il, la voix rauque. Je mentis, réunion parents-professeurs. Il me crut, ou feignit de l'être. Mais cette nuit-là, quand il me prit, ce fut avec une urgence désespérée, comme s'il sentait l'ombre s'infiltrer dans notre lit.
Je fermai les yeux, imaginant Antoine, et la culpabilité me submergea un instant. Puis la rage revint, Émilie avait volé bien plus que de l'or. Elle avait volé ma confiance en la famille, en l'amour sororal forgé dans le sang de maman. Le plan se précisait. J'infiltrais leur cercle, dîner chez eux, où Émilie pavanait, ignorant les regards obliques d'Antoine vers moi. Lors d'un apéro au Trocadéro, avec vue sur la dame de fer scintillant, je l'ai accidentellement renversé du vin rouge sur sa robe. « Oh, pardon, ma chérie » m'exclamai-je, tamponnant avec une serviette, mes doigts effleurant sa peau. Antoine rit, mais ses yeux s'attardèrent sur mes seins, un éclat prit mal. Émilie balaya d'un geste, c'est rien, claire et maladroite. Maladroite? Non, calculatrice. Bientôt, les messages d'Antoine arrivèrent, besoin de parler. Émilie est hystérique ce soir. Je répondais à minuit, des mots doux amers, viens, on marche. Paris guérit les âmes perdues. Nos rendez-vous devinrent rituels, baisers volés dans les allées du Luxembourg, confessions chuchotées sous les arcades de la rue de Rivoli. Il me raconta tout, les dettes cachées de leur mariage, les caprices d'Émilie pour une maison en Normandie, son addiction au shopping qui rongeait leur compte. Je l'aime, mais... elle me vide. Je hochai la tête, mes mains sur ses épaules, le modelant comme de l'argile. Un week-end, Julien partit pour un salon à Lyon. J'invitai Antoine chez moi, dans notre 2 pièces du Marais. Pas de sexe pas encore. Juste du vin, des disques de Piaf grattant l'air, et des larmes qu'il versa sur mon épaule. « Pourquoi elle te déteste autant » murmura-t-il. Je lui racontai, la bague, le vol au chevet de maman, les jalousies enfouies. Émilie prend parce qu'elle se sent vide. Mais toi, Antoine, tu mérites plus. Il m'embrassa alors, fiévreux, et je le laissai faire, mon corps répondant malgré la nausée morale. Ce n'était pas de l'amour, c'était de la possession. Le lendemain, Émilie appela, voix stridente, où est Antoine? Il n'est pas rentré. Je feignis l'innocence, peut-être au bureau? Elle raccrocha, furieuse. Et moi, je souris dans le miroir, voyant une femme nouvelle, pas la sœur effacée, mais la stratège. La bague? Elle la portait encore, mais bientôt, elle la jetterait comme un poison. Car Antoine, maintenant, m'appartenait. Et avec lui, les leviers pour faire basculer son empire. Le printemps revint, traînant ses bourgeons roses le long des façades haussmanniennes, mais pour moi, c'était l'hiver de l'âme. Antoine et moi dansions une valse secrète, matin volé dans des hôtels discrets de la rive gauche, où les draps sentaient la lavande et le regret, soirée où il mentait à Émilie sur des réunions tardives. Elle suspectait, bien sûr les textos effacés, les parfums étrangers sur ses chemises. « Tu changes, Antoine » l'entendais-je geindre au téléphone, quand il m'appelait post-coïtal, la voix pâteuse. « C'est le boulot » répondait-il, et je riais intérieurement, « Non, c'est moi, le ver dans ton fruit. » Julien, lui, sombrait. Nos disputes éclataient comme des orages d'été, tu n'es plus là, Claire. C'est quoi, ces nuits dehors? Je pleurais, sincère dans ma culpabilité, mais impitoyable dans ma résolution. Le deuil, Julien. Et le boulot. Il avalait, me croyant, car l'amour rend aveugle. Mais un soir, fouillant mon téléphone trahison pour trahison, il trouva les messages codés, RDV au Pont des Arts, 22h. Ah. Son visage se décomposa, un masque de cire. Antoine? Le mari de ta sœur? Je niai, d'abord, puis avouai une amitié compliquée. Il partit, claquant la porte, laissant un vide qui hurlait. Seul, je rappelai Antoine. Viens. Il arriva, empressé, ignorant le chaos qu'il semait. Nous fîmes l'amour sur le tapis persan usé, ses mains explorant mes courbes comme un cartographe affamé. Après, allongé, sueur salée sur la peau, je murmurai, la bague. Dis-lui de me la rendre. Il promit, demain. Mais demain ne vint pas. Émilie, flairant le vent, organisa un dîner de réconciliation, elle, moi, Antoine, et même Julien, rappelé par un texto larmoyant d'Émilie. Pour la famille, Claire. Maman l'aurait voulu. Le dîner eut lieu dans leur duplex du 16e, avec vue sur les lumières de Chaillot. Table dressée comme pour un banquet royal, foie gras, magret de canard, et un bordeaux millésimé. Julien arriva pâle, les yeux cernés, serrant ma main comme un naufragé. Émilie, radieuse en robe rouge sang, porta un toast à maman, et à nous, les survivantes. Sa bague luisait,
provocante. Antoine évitait mon regard, transpirant sous son col durcir. Au dessert tarte tatin fumante, je craquai. Émilie, la bague. C'est assez, non? Le silence tomba, plus lourd qu'un rideau de fer. Julien se figea, comprenant tout. Émilie rit, nerveuse, toujours ça? Claire, tu es obsédée. C'est un symbole, pas une relique. Antoine intervint, maladroit, peut-être qu'il est en deux. Elle le coupa, yeux plissés, de quoi, chérie? De céder à sa petite sœur aigrie. La tension crépita comme un câble sous haute tension. Julien se leva, on y va, Claire. Mais je restai, fixant Émilie. Tu l'as volée. Au pied du cercueil. Pour me blesser. Les mots explosèrent la bulle. Émilie bondit, visage tordu, volée? Tu crois que tout t'appartient? Maman t'aimait plus, avec tes notes parfaites, tes rêves d'enseignante. Moi, j'ai dû séduire, conquérir. Cette bague? C'est ma victoire sur toi. Antoine blêmit, Julien, écœuré, partit seul. Je sortis dans la nuit parisienne, le périph' grondant au loin, et appelai Antoine, c'est fini, si tu ne la forces pas. Il céda, le lendemain, la bague arriva par coursier, dans une boîte noire, avec un mot, désolé. Mais la victoire était amère. Julien me quitta pour de bon, emportant nos souvenirs dans un sac Adidas. Tu as détruit tout, Claire. Pour une bague? Je ne répondis pas, la porte claqua, et Paris, indifférente, continua son ballet de klaxons. Antoine, lui, devint mon amant régulier, un junkie à mes caresses. Je le manipulais avec précision, des textos incendiaires, des nuits où je le laissais pantelant, des murmures sur ses faiblesses financières. Je sais pour les options perdues, Antoine. Mais je peux t'aider. Il mordit, me confia des codes de son ordinateur, des secrets de la banque. Émilie, ignorant, sombrait, appels hystériques, shopping compulsif pour combler le vide. Un jour, elle débarqua chez moi, décoiffée, mascara coulant. Antoine me trompe. Avec qui? Je la fis asseoir, thé brûlant en main. Peut-être avec lui-même. Tu l'as usé, Émilie. Elle pleura, la première fois depuis l'enfance, et je la serrai, sororale en façade. Rends-moi ma vie, sanglota-t-elle. Je souris intérieurement, ta vie est déjà mienne. L'été étouffa Paris dans une moiteur poisseuse, les terrasses des cafés débordant de corps en sueur et de bière fraîche. Antoine était à moi, corps et âme, un pantin aux fils invisibles que je tirais depuis mon 2 pièces vide. Julien partit, l'appartement résonnait d'échos, le lit défait, les croquis abandonnés, l'ombre de notre alliance brisée. Je ne regrettais pas, la douleur forge, comme disait Camus dans ses carnets. Et ma forge était Émilie, fondue dans les flammes de sa propre vanité. Nos rendez-vous avec Antoine devinrent rituels sadiques. Hôtels anonymes de la Bastille, où les murs suintaient l'humidité et les secrets, balades nocturnes au bois de Boulogne, où les ombres des joggeurs masquaient nos étreintes. Il me donnait tout, mots doux, cadeaux volés ou une écharpe Hermès, un collier discret, et surtout, des leviers. J'ai accès au compte d'Émilie, murmura-t-il un soir, nu sur les draps froissés. Elle puise dans nos réserves pour ses amis et point. Amis? Des amants, plutôt, des gigolos qu'elle payait pour flatter son ego déclinant. Je hochai la tête, montre-moi. Sur son laptop, ouvert comme un grimoire, défilèrent les chiffres, retrait cash à des barres de Pigalle, virement à des consultants mode douteux. Émilie, la parfaite épouse, cachait un gouffre. Utilise ça, suggérai-je, mes ongles traçant des cercles sur sa poitrine. Il hésita, puis transféra des fonds au pas pour moi, mais pour protéger notre avenir. Notre avenir, un euphémisme pour ma vengeance. Bientôt, leur compte frôlait le rouge, et Antoine, paniqué, me suppliait, aide-moi, Claire. Émilie va tout découvrir. Elle découvrit, bien sûr. Un soir pluvieux, elle m'appela en larmes, Antoine vide nos comptes. Il y a une autre. Je la reçus dans mon appartement, maintenant un sanctuaire de solitude, avec des bougies et du camembert fondu. Elle s'effondra sur le canapé, robe de créateur tachée de mascara. C'est toi, hein? Tu l'as ensorcelée. Je feignis le choc, moi? Ta sœur? Mais mes yeux, froids comme la Loire en hiver, la transpercèrent. Tu m'as tout pris, Émilie. La bague était le début.
Maintenant, c'est ton tour de saigner. La confession coula, venimeuse. Je lui racontai nos nuits, ses gémissements sous moi ou non, sous Antoine, mais c'était pareil. Il me dit que tu es froide, Émilie. Un iceberg dans un lit king size. Elle hurla, griffe sortie, mais je la clouai, tu as commencé. Au cimetière, avec maman qui nous regardait de son cercueil. Elle s'effondra, suppliante, pardon, Claire. J'étais jalouse. Tu avais tout, l'amour stable, les principes. Moi, je devais briller pour exister. Pitié? Non. Je la laissai partir, brisée, et appeler Antoine, c'est fait. Elle sait. Le chaos s'ensuivit. Émilie engagea un avocat, un requin du palais de justice, pour un divorce aux torts exclusifs d'Antoine. Mais j'avais anticipé, des mets falsifiés, des preuves de ses infidélités à elle, semées comme des mines. Antoine, mon marionnettiste inversé, signa tout, pension, maison, même la bagnole. Pour nous, murmura-t-il, ignorant que nous était un mirage. Émilie, ruinée, vendit ses loups-boutins aux puces de Saint-Ouen, squattant l'appartement de maman, maintenant mien par héritage. Julien réapparut un soir, fleur à la main, je t'aime encore, Claire. Pardonne-moi d'avoir douté. Je le laissai entrer, corps accueillant, mes esprits ailleurs. La vengeance n'est pas un amant fidèle, elle dévore tout. Antoine, sentant le piège, tenta de rompre, c'est trop, Claire. Émilie est détruite. Je ris, comme tu l'as détruite pour moi. Il resta, accro, jusqu'à ce que je lâche le dernier fil, un dossier anonyme à son boss, sur ses malversations mineures. Licenciement. Chute. Émilie, au fond du gouffre, m'appela une dernière fois, tu as gagné, sœur. Mais à quel prix? Je raccrochai, regardant Paris depuis ma fenêtre, la Seine coulant indifférente. Le prix? Ma propre âme, tatouée de regrets. Mais la bague, remise sur mon doigt, scintillait comme une couronne d'épines. L'automne enveloppa Paris d'un manteau ocre, les feuilles du parc des Buttes-Chaumont craquant sous les pas des amoureux éphémères. Ma vengeance accomplie, je marchais seul, la bague lourde à mon annulaire, un poids d'or et de cendres. Émilie avait fui vers la Normandie, chez une cousine lointaine, louant une chambre sous les toits de Deauville, loin des néons de la capitale qui l'avait brûlée. Antoine, brisé, errait dans des bars du Sentier, cherchant des jobs de consultant freelance, son costume froissé comme son orgueil. Julien? Il était revenu, pensant me sauver, mais nos nuits étaient mécaniques, des étreintes sans feu, hantées par les fantômes que j'avais invoqués. Je revis Émilie une fois, par hasard ou destin, si l'on croit aux farces cosmiques. Au Père-Lachaise, sur la tombe de maman, un 1er novembre gris. Elle était là, fleur fanée à la main, silhouette amaigrie dans un manteau élimé. La bague? Elle l'avait rendue, mais son absence creusait un vide à son doigt, comme une marque au fer. Claire, murmura-t-elle en me voyant approcher, pas de haine, juste fatigue. C'est fini? Je m'agenouillai à ses côtés, la terre humide tachant mes genoux. Fini? La famille ne finit jamais. Elle pourrit. Nous parlâmes, pour la première fois sans masque. Elle avoua, l'enfance volée par papa, les jalousies envers ma stabilité, le vol de la bague comme un cri primal. Je voulais te faire mal, pour que tu ressentes mon vide. Et moi? Je confessai la rage, la manipulation d'Antoine comme un scalpel dans sa chair. J'ai gagné la guerre, Émilie. Mais j'ai perdu la paix. Des larmes coulèrent, pas de pardon, mais d'épuisement. Maman, sous la pierre froide, devait sourire ou se retourner dans sa bière. Antoine, lui, tenta un dernier sursaut, un mail pathétique, revient, Claire. On recommence à zéro. Je l'effaçai, bloquai son numéro. Il n'était qu'un outil, émoussé maintenant. Julien, sentant le froid, partit à nouveau, tu es impuissant fond, Claire. Je ne peux pas te remplir. Seul, enfin, je repris mes cours au lycée, disséquant la Révolution française avec une amertume nouvelle. La terreur, disais-je aux élèves, n'est pas dans les guillotines, mais dans les cœurs. Un soir, buvant un pastis au comptoir général, entouré d'étudiants rieurs, je repensai à la bague. Je l'ôtai, la posai sur le zinc graisseux. Le diamant accrocha la lumière des néons, indifférent. Un vieux poivreau, voisin de tabouret, lorgna, belle pierre, mademoiselle. Héritage? Je hochai la tête.
de famille. Mais les familles sont des chaînes. Il rit, édenté, vent là, alors. La vie est trop courte pour les regrets. Peut-être. Le lendemain, je la mis aux enchères chez Drouot, anonyme. Adjugé à un collectionneur anonyme pour 20 000 € assez pour un nouveau départ. Émilie m'écrivit une carte postale de Trouville, je recommence. Thérapie, boulot de serveuse. Pardonne si tu peux. Je ne répondis pas, mais gardai la carte, pliée dans un tiroir avec les lettres de maman. Antoine? Vu dans le métro, vieilli de 10 ans, un attaché-caisse usé à la main. Nos regards se croisèrent, il baissa les yeux, vaincu. Paris, cette grande araignée, tissait ses fils autour de nous, indifférente au drame minuscule. Aujourd'hui, je marche sur les quais, la Seine miroitant sous le soleil d'hiver. La vengeance m'a libéré, mais creusé un vide que ni amour ni haine ne comblera. Maman, si tu m'entends, sache que j'ai vengé ton silence. Et Émilie? Elle porte peut-être une nouvelle bague, d'un amour honnête. Quant à moi, je suis libre au bout d'années, c'est selon. Dans cette ville de lumière et d'ombre, je choisis l'ombre, car c'est là que bat le vrai pouls de l'âme humaine.